Kad mumi glasno zovete, a mumi tata čekate, pridruži im se, vidjet ćeš kroz avanturu, brzo ćeš stiću dolinu, stiću dolinu. U mumi domu naći ćeš sve prijatelje, s njima ćeš kroz džunglu proć, na otok doć, na čarovnom oblaku, pa u dolinu. Pa gdje? Pa u dolinu. Pa u dolinu. Pa gdje? Pa u dolinu. Pa u dolinu. Pa u dolinu. Ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 ta. Mumi, njegova porodica i prijatelji idu na putovanje u čamcu koji su našli nasukan na obali. Odlučili su da ne odlučuju kuda će ići, jer je tako zanimljivije putovati. Znaš, dušo, vratit ćemo se. Nadam se. Možda nam i ne treba toliko stvari. Ne znaš šta ti može zatrebati na moru. Dobro, ali... Kad stignemo, moramo naložiti vatru. Naći ćemo nešto na otoku. O, dušo, bit će strašno dosadno ako pada kiša. Ali onda to nije baš nikakva pustolovina. Pustolovina je prijatnija kad imaš kafu. Hej, vas dvoje, požurite malo. Zdravo, Mumi. Zdravo, Mumka. Mumi, mogao si pasti. Ja, ma kakvi? Moraš biti pažljiviji, možeš se povrijediti. Vježbam zaveranje po jarbolu. Ide li tvoj brat? Ne, još proučava planove. Biće uzbudljivo. Idemo pravim jedrenjakom. Zar još ne polazimo, mala mu? Pa vidiš da još ne polazimo. Sve to nosiš? Nažalost, mama misli da tako treba. A kuda mi to idemo, reci mi, molim te, Mumi? Ne znamo, je li tako, tata? Hemuli! Jesi li našao nešto rijetko? Ne, već imam. Je li vi to selite? Ne, idemo na put jedrenjakom. A zar ga vlasnik nije tražio? Ne, kucni u drvo. A šta će vam sav taj brkljak? Zategni jedra, diži sidro, zategni jedra, diži sidro, jedra u vjetar, jedra u vjetar. Mumijevi još nisu stigli. Ej, zdravo svire. Divan dan, jel da? Pitam se kud idemo. Pojma nemam, još ne znaju. Ne bih htio daleko. Zašto? Loš sam plivač, mogu smetati prilikom brodoloma. Vidi kakvo je vrijeme. Sigurno neće biti oluje. Svi na brod. Mama, Malamu, svire, momka.
Hajde, Hemoli, idemo. I vi ćete, gospodin Hemoli? Gospodin Mumi je rekao da mogu skupljati rijetke biljke po otocima. Požuri, Njušo. Čamac izgleda krcat. Ima mjesta i za tebe. Njušo, nećemo čekati cijeli dan. Ja ću biti kap koja prepuni čašu. Ne budi smiješan, može nastati još ovoliko. Da sam vam rekao. Dobro, ali još ti možeš, je li tako, tata? Naravno, more je mirno. Možda drugi put. Hajdemo, ostavimo ovu isprepadanu njušketinu. Mi odosmo, Njušo. Nema problema. Neko mora paziti na kuću Mumijevih. Ej! Baš si pažljiv, Njušo. Imaš kolače u kuhinji. Hvala, mama Mumi. Ne brinite za mene. Trebao je i Njušo poći. Njušo je plašljivko. On je loš plivač. Mislim da previše jede. Ovo je pravi život. Jeste, duša. Vjetar je stao. Morat ćemo veslati. Moramo se izvući odavde. I ja ću pomoći. Morate jače veslati. Ja jače ne mogu. Jače, stojimo na mjestu. Nije tačno, samo se polako krećemo. Kako bih vas ja potjerala? Vjerovatno je struja strašno jaka. Ovako nema šanse da nađem nove biljke. Bacite udice i pecajte algice. Da. Mnogi su mornari stradali na mirnom moru. Vidite ostrvo. Suviše je malo za bilo šta. E pa za mene nije. Oho, ne veslam, a krećemo se, struja je promijenila pravac. Ne, opet je počeo vjetar. Vidite, krasno ostrvo. I lijepa luka. Kladim se da ovdje ima nepoznatih biljnih vrsta. Ne idite predaleko, možda ima zvijeri i ljudoždera. Napravit ću kamenu peć i pristaviti kafu. Donesite grana za vatru. Tata, skočit ću na obalu s užetom. Oho! Jako korisne stvari. Rekla sam ti, dušo, sve ćemo srediti. Ima li ovaj otok ime? Možda smo mi prvi. Hvala vam. Još nešto? Neko bi morao istražiti otok. Ja ću to učiniti. Do zadnjeg kuta. Ne brini, ideš i ti, Munka. Ja ću ostati s mamom Mumi. Ima dovoljno drva i za lomaču. Koliko su drva donijeli? Čini mi se da je otok nenastanjen. Ne bi me čudilo. Nikog nismo sreli. Ja jesam. Koga? Ne znam, normalne visine. Šta ti je normalna visina? Pa moja visina.
Kako je izgledao? A bijelkasti, rekla sam već, liče malo na duhove, šta ja znam. Ma nemoj, baš kao duh. Ti meni ne vjeruješ. Naravno, vjeruješ da si nešto vidjela. 3 prašnika i 7 tučaka. Kakvo otkriće. Ovo je, pa ovo mora biti. Kakvo je otkriće ovaj otok pun rijetkog bilja. Šta je sad ovo? Nevjerovatno. Barometar i pokazuje kiša i oluja. O svoj prilici je pokvarim. Hej, ko ste vi? A, da, to je vaš barometar. Ej, recite šta biste htjeli i ne gazite po biljkama. Mislim da je mala Mu vidjela šljukaste prezle. Šljukaste prezle? Jesu li slični duhovima? Malo jesu, ali nisu opasni. U pomoć! Neko je viknuo u pomoć. Emily, Emily! Bježite! U pomoć! Jo, koliko je šljukastih prezli. Gospon Hemuli! Pomozite mi da siđem. Kako ste naljutili šljukaste prezle? Lupao sam po ovom stubu. Nije valjda samo zbog toga. Ja kuckao sam po barometru da vidim kako će biti vrijeme. Možda su mislili da ga želite ukrasti. Mo ne, recite im da mi ni na kraj pameti to nije bilo. Kako da ih otjeramo? Požurite, klizim. Moramo nešto učiniti. Da razmislim. Požurite! Čujte, gospod Hemuli, šljukaste prezle ne vide i ne čuju dobro, ali su zato jako osjetljive. Zašto ne stresete stup naprijed-nazad? Misliš ovako? Jače. Vidite, osjećaju kako se zemlja trese. Nastavite, gospod Hemuli. Ne mogu, ruke su mi kao olovo pašću, ne mogu jače. Hoće li ovo stvarno pomoći? Gospod Hemuli! Jao! Teško meni. Jeste li dobro? Odvratna stvorenja. Uzet ću njihov barometar. Mislim da to nije baš pametno. Pa, pokvaren je svakako. Kako znate? Vrijeme je krasno, a on pokazuje kiša i oluja. Jel vidite? Palačinke u divljini umjesto sardina u konzervi. Mama Mumi zna šta treba ponijeti na piknik. Tata Mumi je izvrstan organizator. Tu
dupla nula, najniže dokle se barometar može spustiti. Znači oluja. I to grozna ako barometar šljukastih prezli radi. Nisam siguran, Hemuli, moguće da radi. Pogledajte nebo. Izgleda gadna oluja. Požurimo kući prije nego počne. Nemamo vremena, potonut ćemo. Valjda ima vremena. Šteta da se odmah vratimo. Nismo istražili drugu stranu ostrva. I ja bih istraživala šljukaste prezle. O, ja sigurno ne bih. Mislim da moramo odavde. Šta ti misliš, mama? U pravu si, kapetane, dušo. Dobro. Pustite me da promislim. Ostajemo. Ozbiljno? Požurite, moramo podići šator prije nego što počne oluja. Šator? Naravno, ne smiješ biti nespreman. Stvarno ste na sve mislili? Prvo ćemo saviti jedra, a onda izvući čamac na obalu. Gotovo. Mislim da valovi ne mogu stići do ovde. A sad šator požurite. Je li ovo bilo naporno za tebe, Hemuli? Ne, molim te, sjedi i odmori se. Malo si grohno. Kad ustaneš, ne zaboravi da vežeš čamac za ono drvo. Nikad ne znaš šta može more. Možeš se pouzdati u mene. Idemo. Sad će oluja. Što je ovo bio težak dan. Ovo još nisam vidio. I ova je jedinstven. Svire! Kako ti se čini? Pljusak je iznad mora. Svaki čas će biti ovdje. Hajde da se vratimo, pokisnut ćemo. Još samo malo. Oluja dolazi. Znam, ali tako je uzbudljivo. Krasno je stajati pored mora i gledati oluju kako se približava. Slažem se. Samo moraš upratiti vrijeme. Znači moraš znati kad se treba skloniti od kiše. Znao sam da ćeš razumjeti. Pitam se, što spremaju šljukaste prezle? Čekaju gromove. Gromove? Znaš, oni se svi naelektrišu. Ma nemoj. O, evo kiše. Nikad nisam doživio takvu kišu. Ali neće dugo trajati. Momi, skroz si mokar. Hvala, momka. Ne boj se, momka, ja te čuvam.
je udarilo blizu. Sigurno. Sad je gotovo, Mumka. Šta sam sve otkrio danas? Kad ste nasukani na pustom otoku za vrijeme velike oluje, kao porodica Mumi i njihovi prijatelji, jedino možete čekati da oluja prođe. Ali ako vam valovi povuku čamac na more, onda je to nešto sasvim drugo. Kad sunce sače, mrak te snače, Mumi dom zove, nudi ti snove, hej Mumi. Tu se svi veselo igraju, a šume smijehom odjekuju, hej Mumi, hej Mumi. Kad sunce zače i mrak te snađe, Mumi dom zove, nudi ti snove, tu se svi veselo igraju, a šume smijehom odjekuju, hej Mumi.